Yawg Vam Xab tua dab phim nyuj vais. Es noj qab nyob zoo ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Es zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus ho los mus koom kev lom zem nrog kuv nyob rau saum huab cua no. Es nyob li lub sij hawm caij nyoog hmo ntawm no los kuv npaj tau ib zaj dab neeg dab phim nyuj vais coj tuaj mus tham pub rau kuv ib tsoom kwv tij neej tsa peb tsim kev lom zem thiab. Ces nyob li txoj no tham txog yawg Vam Xab no tso nyuj ciab zeb ntais tua dab phim nyuj vais nyob rau lub roob qab tsua sai ntawd. Es yog li seb ho yuav zoo li cas es thov coj caw yaum nej cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ua ywg ho los mus koom kuv zaj ntawm no seb ho muaj lub paus mus rau lub ntsis li cas. Nyob li xyoo 1986 lub sij hawm caij nyoog ntawd, ces nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Los Tsuas ntawd kuj txawm muaj ib lub nyuam zos. Ib lub zos ntawm no kuj muaj li ntawm 28 no na. Ces nyob rau lub zos no lawv kuj muab hu hais tias lub zos Tiaj Txiv Duaj. Nyob rau lub zos Tiaj Txiv Duaj no ces kuj txawm muaj peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob li ntawm 10 tawm mus rau 28 ntawd. Ces yawg Vam Xab no kuj los mus raws yawg Vam Xab cov kwv tij neej tsa los yog yawg Vam Xab no cov dab laug nyob rau hauv lub zos no. Ces nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawd no ces kuj yog lub teb chaws nyuam qhuav pus puaj tshiab tshiab tag zog xwb los tau li ntawm 10 tawm lub xyoo xwb no ces lawv cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tej nom tej tswv Nplog liab lawv yeej tsis pub kom yuav mus rau pw liaj pw teb los yog mus ua tej thaj teb yeeb. Lawv yeej muaj kev txwv txiav tsis pub ua yaj yeeb ua yeeb nyob rau yav toj siab ntawd. Ces lub sij hawm ntawd no ces yawg Vam Xab nrog rau yawg Vam Xab ib tug dab laug nyob rau hauv lub zos no. Ces yawg Vam Xab tus dab laug lub npe hu hais tias yawg Ntxoov Lis no. Ntxoov Lis no kuj yog yawg Vam Xab ib tug dab laug twb muaj hnub nyoog ze li ntawm 35 lub xyoos ntawd. Ces nkawd ob tug yawm yij yawm dab thiaj li tau sib yaum hais tias nyob rau lub sij hawm no los kuj tsis muaj kev khwv nyiaj txom nyem nyiaj thiab ces thaum ntawd no mas cov Suav liab los yog cov tub lag tub luam Suav tab tom tuaj tuaj mus pauv yeeb no na, nqa nyiaj choj tuaj mus pauv yeeb nyob rau hauv lub zos Tiaj Txiv Duaj los yog nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Los Tsuas lub sij hawm ntawd. Ces nkawd ob tug yawm yij yawm dab nrog rau yawg Vam Xab nrog rau Ntxoov Lis uas yog yawg Vam Xab tus dab laug ntawm no nkawd thiaj tau sib tham thiab sib teem hais tias, ub, tsis muaj nyiaj siv thiab no ces nyob rau puag tim lub roob qab puag tsua sai tid no ces yeej pom muaj ib thaj teb uas yog yawg Vam Xab no mas ib tug kws tua nqaij los ib tug maum phaj mus raws raws nqaij ces nws mus txhua tej roob tej hav ntawd no na. Ces nws mus pom muaj ib thaj teb uas zoo ntxim luaj ua yaj yeeb los yog ua teb yeeb es zoo tag zog li. Ces nws thiaj tau los mus yaum nws tus dab laug uas yog Ntxoov Lis nkawd kom nkawd ib yawm yij yawm dab ntawd mus ua teb rau puag tim teb qab tsua. Ces lub sij hawm ntawd los tej nom tej tswv tej Nplog liab tej nyuam qhuav yog lub teb chaws puas puaj los mus tsis tau ntev 10 tawm lub xyoos xwb ces kev mus ua yaj yeeb ces tej nom tej tswv Nplog liab lawv yeej txwv txiav tsis pub mus ua na. Yog leej twg mus ua, leej twg mus ua yog tej nom tej tswv ho tuaj mus pom ces lawv yeej tuaj muab nplawm los yog lawv tuaj mus, tej thaum ces kuj tseem muab tej tswv uas yog ua yaj yeeb ntawd mag cuab mag khi thiab. Ces yog li ob tug kwv tij lub sij hawm ntawd yeeb no kuj muaj muaj nqis tas zog thiab. Ces ob tug kwv tij yawm yij yawm dab no thiaj li tau sib yaum mus laij thiab mus luaj teb rau puag tim thaj niag teb uas yog nkawd mus saib rau puag tim teb qab tsua uas yog tus yawg Vam Xab no mus laij hav zoov es nws mus caum tsiaj nruab nrag es nws mus ntsib nws mus pom tid. Ces thaum ntawd ob tug kwv tij thiaj tau sib yaum ces nkawd thiaj li tau mus rau puag tim thaj teb. Ces thaum ntawd tej nom tej tswv los kuj yog hais tias tsis pub ua teb yeeb ntawd no ces ob tug mus ces ob tug kuj yog hais tias mus ntawm zos Tiaj Txiv Duaj no mus rau puag tid ces siv sij hawm mus li ntawm 1 xuab moos mus rau 2 xuab moos mas thiaj li mus txog rau puag tim taw qab tsuas tid. Ces tim taw qab tsuas sai tid no mas ob niag mus thaj tsam li ntawm 1 xuab moos maub kev mus xwb ces mas kom txhob muaj txoj lw kev uas yog tib neeg tsis pom los yog tib neeg tsis paub hais tias muaj kev mus. Ces ob niag mam mus tho kev rau puag tom tej nrab ke los yog puag tom tej plawv zoov mus rau tom teb lawm xwb. Yog hais tias koj ua kev los yog tias koj luaj kev tho kev ntawm zos tuaj mus ces tsam tej nom tej tswv los yog muaj tib neeg hauv zej hauv zos lam siab tsis zoo, ho qhia rau tej nom tej tswv ces tsam lawv tuaj mus muab luaj los yog tuaj muab yeeb nplawm tag. Rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd ces tej nom tej tswv los txwv txwv txiav tsis pub ua tej yaj yeeb ntawd thiab. Ces ob tug mus txog puag tom plawv zoov ces ob tug mam tho kev mus txog puag tim lub qab tsuas sai tid. Ces lub qab tsuas sai tid no mas ua ntej lawv yuav muab hu lub qab tsuas sai no mas nyob li thaum lawv los mus nyob rau ntawm lub zos ntawd no ces cov kwv tij neej tsa lawv mus caum ces kuj muaj ib tug maum sai los yog ib tug maum sai uas nws yug tau ib tug me nyuam coj los mus tso rau puag tim lub qab tsuas sai ces lawv caum tus maum mus txog tid ces pom tus me nyuam no na. Ces thaum ntawd lawv thiaj muab tus me nyuam no tua tau coj los mus noj lawm no ces lawv thiaj muab lub pob tsuas tid hu tias qab tsuas sai no. Ces lub qab tsuas tid kuj yog ib lub qab tsuas uas loj loj tas zog thiab nyob rau hauv qab taw tsua hauv mas cov av hauv mas zoo zoo thiab noo txhua txhua hnub tas zog xwb, yog ua yaj yeeb los yog ua zaub tej mas zoo zoo tas zog na. Ces thaum ntawd ob tug mus txog rau puag tid ces kuj tau mus npaj chaw pw. Ces ob tug mus npaj chaw pw ces ob tug kuj tau mus saib teb thiab kuj tau mus maim teb tag. Ces thaum mus maim teb tag ntawd ces kuj tsis tau tsaus ntuj thiab. Ces nyob rau puag tim qab tsuas sai tid ces kuj yog ib qho deb tsawv, cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog laj mej pej xeem kuj mus tsis txog rau puag tim lub qab tsuas tid thiab ces kuj tseem muaj muaj tsiaj ntsuab nrag los yog muaj muaj kauv npua teb, muaj muaj yij nraj qaib qus thiab muaj muaj nas txheeb nas ncuav nas hooj twm li. Ces ob tug mus plob nyob thaum uas ob niag mus saib teb los mus tag ntawd ces ob tug kuj tau mus plob. Mus plob los yog mus laij hav zoov nyob rau ntawm qab tsuas sai ntawd ces kuj tua tau puav tus tsiaj coj los mus ua noj nyob rau li hmo ntawd thiab. Ces nyob li ob tug kuj tau tua tau tsiaj coj los mus ua noj nyob rau li hmo ntawd ces kuj yog tias pw ib hmo ntawd ces ob tug kuj yog tias mus nyob rau tej qab tsuas sai los tej qho uas hav zoov loj ntawd ces ob tug kuj yog lws npws thiab laig tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd. Ces nyob li hmo ntawd no ces ob tug kuj los pw thiab los mus ua zaub ua mov noj, los mus kwv dej txiav taws nyob rau hmo ntawd kuj tsis pom muaj dab tsi tshwm sim los yog muaj dab tsi rau ob tug thiab. Ces nyob li ntawm ob tug yaum yij yaum dab nyob rau hnub thib ob kiag. Ces nyob rau hnub thib ob ntawd ces ob niag kuj tau pais pib qab teb luag teb, yuav pib luaj teb ntag. Ces thaum luaj luaj txog rau yav tav su dua mus rau 3 moos ntawd, ces thaum ntawd no ces tej tsiaj nruab nrag tab tom tawm tuaj yuav mus yos noj thiab. Ces ob tug yaum yij yaum dab thiaj tau hais tias mus yos tua seb ho puas tau puav tus tsiaj. Es thaum ob niag tua tau puav tus tsiaj ces yuav tau coj los mus qha thiab luaj teb ua noj, es thiaj tau muaj zaub noj thiab thiaj tau nqa puav tus nqaij mus rau me nyuam no na. Ces thaum ntawd ob tug kuj tau mus yos hav zoov ces kuj yog tias hmoov zoo thiab kuj mus ntsib mus tua tau ib tug npua teb nrog rau ib tug kauv. Ces ob tug kuj tau coj ib tug npua teb thiab tus kauv ntawd coj los mus luas thiab qha pw nyob rau hmo ntawd ces ob tug kuj coj los mus qha nyob rau ntawm nkawd qhov chaw so ntawd. Ces thaum ob tug coj los mus qha ces ob tug muab cov nqaij ntawd luas zoo zoo tib si coj los mus qha na. Ces ob niag qha txog tog thaj tsam li ntawm 10 moos tawm uas yog tej kaus txuas los yog twb pom hli tawm hnub qub liab vog saum npoo ntuj saud. Ces thaum ntawd no cas tseem hnov tuaj ib nthwv cua nrog nram qab roob tuaj. Tuaj nthwv cua ntawd no cas tuaj ib nthwv cua txias zias thiab nthwv cua uas yog cas tuaj tib vuag xa tej nplooj xyoob nplooj ntoo los yog tej xyoob ntoo ntawd qaug pes txoog nplooj qab nplooj ntxeev zom zaws li. Ces thaum ntawd ob tug kuj tias ua cas tuaj ib nthwv cua no, nyob nyob twb tsis muaj cua tuaj ua cas lam tuaj ib nthwv cua txaus ntshai luaj li thiab. Ces ob niag kuj nyob nyob na, ob niag kuj nyob nyob ces twb muab hmo noj tag ntev tsawv. Ces thaum ntawd nyob ntev tsawv lawm, cas tus yawm yij uas yog yawg Vam Xab no ne, yawg Vam Xab no thiaj li zoo li muaj ntsis mob plab tsawv no. Ces thaum ntawd no mas ob tug tab tom muab ob tug cov nqaij coj los mus pib qha zom zaws xwb ces twb tsis tau muab qha tag, tseem tshuav tej niag pob txha, tshuav tej niag taub hau uas yog tsis tau muab tseev ces tseem muab tseev zom zaws. Ces yawg Vam Xab no thiaj li tau hais rau yawg Vam Xab tus dab laug Txoov Lis hais tias, Ub dab laug, zoo li muaj ntsis mob kuv plab thiab es kuv mus xub tsuag los yog mus plob es koj kav tsij tseev cov tes taw los yog tej taub hau ntawm no qha ua ntej es kuv mus xub tsuag tso. Ces thaum ntawd yawg Vam Xab no thiaj li tau nqis hlo ntawm nkawd qhov chaw so ntawd ntxeev hlo roob rau sab nraud nrov rhib rhuaj rau sab nraud. Ua cas nyuam qhuav nrov rhib rhuaj rau sab nraud xwb, ua cas tam sim hnov yawg Vam Xab no rov qab rhib rhuaj rhib rhuaj nraud los mus lawm thiab. Cas nyuam qhuav pom ploj ntais nraud nraud xwb ua cas tam sim rov qab tshwm plaws ntawd. Ces yawg dab laug Ntxoov Lis nyuam qhuav pom li ntawd ua cas yawg tus yawm yij nyuam qhuav ploj ntais xwb ua cas tam sim tshwm kiag ntawd lawm no ces yawg Ntxoov Lis kuj tau hais rau yawg Vam Xab tias, Ub, yawm yij, ua cas koj tam sim los txog ntawm ko lawm, koj twb hais tias koj mob mob plab no ne, ua cas koj tam sim mus xub tsuag es koj los mus sai ua luaj? Ces thaum ntawd yawg Vam Xab thiaj tau teb rau yawg Ntxoov Lis uas yog yawg Vam Xab no tus dab laug hais tias, Ub, kuv mus txog nram, kuv mus xub tsuag no ces zoo li mus txog nrad yog tsis tshua mob plab no ces kuv thiaj li rov qab los sai sai lawm. Ces kuj tseem tau los mus zaum teb tug ni hais lus txhav qhi ho zoo li los zaum ces qhov muag mas xam nuj nuav nuj nuav rau saum ub saum no. Ces yawg Ntxoov Lis kuj tseem ntsia ntsia thiab kuj tseem hais rau yawg Vam Xab hais tias, Ua cas koj pheej ntsia rau ub rau no li ko na? Es cas zoo li koj mus nrad los cas zoo li kuj muaj ntsis hnov koj tsw nyoos tsawv thiab zoo li koj lub qhov muag lub xam nuj nuv rau ub rau no. Ces yawg dab laug Ntxoov Lis no yeej hnov tau hais tias yawg Vam Xab no lub suab ib nyuag hais lus suab txhav zog lawm no na. Ces thaum ntawd yawg dab phim nyuj vais hais tias, Ub, mus xub tsuag los sab sab thiab ces los so ib nyuag pliag no es koj kav tsij tseev tej taub hau tes taw ntawd ko es kuv so ib nyuag pliag tso. Ces nyob li ib nyuag pliag ntev tsawv li ntawm 10 tawm nas this tav caij li thaum uas yawg dab phim nyuj vais pom yawg Vam Xab no los mus lawm, tab tom pom yawg Vam Xab uas mus xub tsuag ntawd los rig ruag rig ruag los mus ntag no na. Ces thaum ntawd yawg dab phim nyuj vais no pom kiag yawg Vam Xab no los mus lawm no ces yawg dab phim nyuj vais tam sim hais rau yawg dab phim nyuj vais tus dab laug uas yog yawg Vam Xab no dab laug hais tias, Ub, kuv mob mob plab thiab kuv rov qab mus xub tsuag lawm, koj kav tsij tseev cov ko. Ces nws nyuam qhuav ploj ntais kiag uas yawg Vam Xab no nyuam qhuav ploj ntais kiag mus rau nram qab roob nrad rig ruag rig ruag no nrad xwb ua cas tam sim pom kiag yawg Vam Xab rov qab rig ruag rig ruag los tib tug txog siav qhi nrad los mus txog ntua ntawd zaum kiag ntawd ces kuj tseem hais rau dab laug tias, Ub, dab laug, kuv mus ntev tsawv no thiab ntshe koj twb muaj tej taub hau tes taw tej nqaij no qha tag ua tag lawm pob, zoo li mob kuv plab kawg zoo li kuv cas mus ntev tsawv. Ces thaum ntawd yawg dab laug Ntxoov Lis kuj tseem hais rau yawg Vam Xab tias, Ua, koj hais dab tsi li ko rau kuv? Es koj twb nyuam qhuav los kiag no koj yuav rov qab mus kiag no es ces koj yuav rov qab los kiag no na? Ces yawg yawm yij Vam Xab no thiaj tias, Ua, kuv twb mus xub tsuag ntev tsawv no lawm lauj, ua cas koj hais li ko rau kuv thiab? Ces thaum ntawd yawg dab laug Ntxoov Lis los kuj hais tias, Ub, koj mus mus los los li no es ua cas koj hais li ko? Ces tseem tsis nco qab faj tsis nco qab ras dab tsi thiab no na. Ces ob niag kuj tau rov qab los mus muab tej nqaij ntawd khees tu thiab tau los mus npaj chaw yuav pw ntag no na. Ces ob niag nyuam qhuav yuav npaj pw xwb ua cas tam sim hnov ib lub suab los rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rau nram qab uas yog yawg Vam Xab qhov chaw yawg Vam Xab no mus plob mus laij mus xub tsuag ntawd. Ua cas hnov rhib rhuaj rhib rhuaj nram, ua cas nram khaub nkij nkuaj nkij nkuaj los rau nram uas yawg Vam Xab txoj xub ke, yawg Vam Xab no mus xub tsuag nrad. Ua cas cia li los rhib rhuaj rhib rhuaj, ob niag yeej npaj phom hais tias tsam ib teg yog tsiaj nruab nrag los tej kauv npua teb tsov sai mos lwj ntag. Ob niag yeej npaj phom zoo zoo ua cas cia li los pom tib tug yawg thaub Hmoob. Yawg thaub Hmoob no mas nqa tib rab niag phom no ne, ib rab niag phom yeeb nkab los tib tug ni coj qau poog ho los txog ntua ntawd cia li los hais rau ob niag tias, Ub, kwv tij, neb tuaj mus laij hav zoov rau ntawm lub zoov no thiab los ua cas? Ces ob tug yawm yij yawm dab thiaj tau teb no yawg dab phim nyuj vais no hais tias, Ub, wb tuaj mus laij hav zoov khawb teb yeeb ua teb yeeb rau ntawm no. Ua cas puag tim qab tsuas no yeej tsis pom muaj ib tug hneev taw li, ua cas koj ho tuaj mus laij hav zoov txog ntawm no thiab koj ho nyob lub zos twg tuaj no na? Ces thaum ntawd yawm dab phim nyuj vais thiaj tau teb no nkawd ob tug kwv tij no hais tias, Ub, kuv yeej txwm nyob rau ntawm no, kuv nyob rau lub roob sab nraud xwb, tej no yog kuv chaw nrhiav noj nrhiav haus, yog kuv teb kuv chaw, kuv yeej txwm tuaj mus laij hav zoov nyob rau ntawm no. Ces ob tug kuj tau hais tias, Es yog li koj nyob rau lub zos sab nraud no es koj lub zos hu li cas? Ces nws kuj tau tham ua dog ua dig tham tsis paus tsis ntsis ces kuj hais tsis tau lub zos tseem ceeb rau ob tug yawm yij yaum dab no thiab. Ces thaum ntawd yawg dab phim nyuj vais thiaj tau thov ob tug yawm yij yaum dab no hais tias, Ub, kuv tuaj mus laij hav zoov no ces zoo li kuv ib leeg thiab xwb tsis tau luag li ces kuv thov los mus nrog neb so ntawm no ib hmos yom, thiab zoo li kuv txhuv noj thiab tsis muaj zaub noj zoo tshaib plab kawg nkaus thov los thov neb mov noj. Ces thaum ntawd yawg dab phim nyuj vais ntawd cia li mus zaum tib tug niag txhav qhom txhav qhe qaug pom qaug poog no ntawm yawg Vam Xab nrog rau yawg Vam Xab tus dab laug Ntxoov Lis nkawd ib sab ntawd. Thaum los mus zaum ntawd ces cia li los mus thov tias, Ub, kwv tij, tshaib plab kawg nkaus li, neb puas kam muab neb tus nqaij no ko ci rau kuv noj? Muab tus nqaij no ko ci rau kuv noj es kuv tshaib tshaib plab tas zog li es neb puas tshuav mov es kuv tshaib tshaib plab tas zog. Ces thaum ntawd yawg Vam Xab thiaj hais rau yawg Vam Xab niag dab laug Ntxoov Lis tias, Ub, dab laug, yog kwv tij Hmoob ntawd hais li ntawd thiab no ces koj muab wb cov kua txob hauv hnab npau los, hauv hnab hauv na cov kua txob nyoos uas yuav tsis tau ci ntawd coj los mus ci thiab muab cov qij nrog rau cov kua txob no coj los mus ci, muab tuav ib qho peb ntsws nrog cov nqaij kauv nqaij npua teb ntawm no noj. Muab cov nqaij kauv nqaij npua teb ntawm no ci kom siav, muab coj los rau peb ntsws noj, yog kwv tij Hmoob no tshaib tshaib plab thiab ces peb sawv daws noj ua ke. Ces thaum ntawd yawg thaub dab laug Ntxoov Lis thiaj li tau npaj kiag muab tau cov kua txob nrog rau cov qij coj los mus ci kiag rau qhov cub ntag no na. Ces coj los mus ci kiag rau qhov cub ces tsw kub hnyiab ntxiag ua rau yawg dab phim nyuj vais no nyob tsis taus lauj. Thaum ntawd yawg dab phim nyuj vais nyob tsis taus ces yawg dab phim nyuj vais ntshai tsam ob tug kwv tij yawm yij yawm dab no paub thiab ces yawg dab phim nyuj vais no thiaj tau hais rau ob tug kwv tij tias, Ub, zoo li kuv muaj ntsis tsis tshua xis neej pes tsawg thiab, es yog li kuv xav mus tawm rooj me ntsis no na. Ces nyuam qhuav rig ruag rig ruag no nram txoj xub ke uas yawg Vam Xab no mus plob mus xub tsuag nrad. Ces thaum yawg dab phim nyuj mus rig ruag rig ruag no nrad lawm no ces mus ntev tsawv li ntawm 5 mus rau 6 nas this ces tsis pom los li os. Ces yawg Vam Xab no nyob nyob nrog rau yawg dab laug nkawd nyob nyob tos ua cas tsis pom yawg thaub Hmoob ntawd los mus li ne. Ces yawg Vam Xab no zoo li kuj tias mob plab tsawv dua lawm thiab, rau qhov tias ob niag tuaj mus tau ob peb hnub ntawd thiab ces zoo li noj mov tsis tshua haum thiab ces zoo li mob mob plab ces yawg Vam Xab thiaj tias, Dab laug, koj rov qab nyob es kuv zoo li kuv muaj ntsis mob plab thiab ces kuv khiav khiav mus plob xub tsuag tos yawg thaub Hmoob ntawd los peb mam noj mov. Ces yawg Vam Xab thiaj tau rov qab nqis loo no nram txoj hauv kev, tab sis thaum mus txog no nram qhov yawg Vam Xab mus xub tsuag thawj thawj zaug ntawd ces yawg Vam Xab kuj tseem ib nyuag ncaim mus rau pem toj, ces ntsia ntsoov mus rau tim yawg Vam Xab tus dab laug Ntxoov Lis no nkawd qhov chaw pw tid. Ces yawg Vam Xab nyob nram no ntsia ntsia thiab tab tom plob no nrad ua cas pom tib tug yawg thaub Hmoob uas ntawd los mus no ntag. Los no nram txoj ncauj ke nrad los mus mas nqa tib tug pas, uas yog nws nqa rab pas ntawd mas yog rab phom no, nqa tib tug pas los tib tug me rig rig ruag ruag, tab sis yawg thaub Hmoob ntawd ces yawg Vam Xab no ntsia ua cas tsis yog tib yawg thaub Hmoob, tib tug txiv thais liab nrob liab ploog kaus hniav liab plaim xwb mas los tib tug mas rig ruag rig ruag rig ruag los mus li ntag. Ces thaum yawg ntawd no mas ntshe yawg niag dab phim nyuj vais ntawd nws tsis nco qab pom yawg Vam Xab ces ntshe npaas tsis tau thiab no na. Ces yawg dab phim nyuj vais los tib tug me qau com qau poog rig rig ruag ruag nqa rawv tib rab pas los mus ncaj qha rau puag tim nkawd qhov chaw so uas yog yawg Vam Xab tus dab laug Ntxoov Lis no tab tom ua hmo, ua tos lawv noj hmo ntawd ntag. Ces thaum ntawd yawg Vam Xab saib zoj ub tsis tau los ib teg, pab tsis tau kuv yawg dab laug ntawd lauj, tus no ces ntshe tsis yog neeg lauj, tus no ntshe yog dab phim nyuj vais los yog dab tsi ntag, los tib tug me qau com qau poog los mus rau puag tim nkawd qhov chaw so tid ces thaum ntawd ces yawg Vam Xab no plob tsuag tsuag tas rub loo ris xwb ces khiav ceev ceev los mus txog ntua tim chaw tim no ua cas thaum los mus txog ntua rau tim chaw no ces ub yawg dab phim nyuj vais ntawd txias yeej ua tib tug yawg thaub Hmoob xwb ntag. Yawg thaub Hmoob qub xwb ntag ces hais lus dua ces yawg thaub Hmoob ntawd ces yeej hais lus tib tug niag txhav nrom txhav nrees hais tias noj mov no ces yeej tias noj mov ces los tuav diav los tsis paub tuav diav li lauj, tuav pem hau diav los rau nram qab li ntag, noj mov ces tsis paub noj li ntag. Ces thaum ntawd yawg Vam Xab thiaj tau piav tes piav taw rau yawg Vam Xab tus dab laug Ntxoov Lis tias ub tus no mas tsis yog dab phim nyuj vais lawm no na. Piav tes piav taw no ces yawg tus dab laug Ntxoov Lis no mas kuj yog ib tug neeg uas laij hav zoov kam thiab ib tug neeg uas yeej yog paub txog yawg Vam Xab no piav tes piav taw ces yawg dab laug Ntxoov Lis yeej paub na. Ces piav tes piav taw tias tus no mas tsis yog neeg lawm, tus no mas thiaj yog dab lawm xwb no. Ces piav tes piav taw li ntawd ces ob niag nyuam qhuav piav tes piav taw li ntawd xwb ces yawg dab phim nyuj vais los yog yawg thoob Hmoob ntawd cia li tau tes rau ntawm ob yawg rab phom hais tias, Ub, kwv tij, neb puas haus yeeb? Yog neb haus yeeb no ces kuv nqhis thiab kuv hu huam yeeb tas zog es neb ntaus ib kab yeeb rau kuv haus yom no na. Ces thaum ntawd ob niag kuj tias, Ub, npaj tsis tau yeeb thiab a, npaj tsis tau yeeb thiab. Yog koj yuav haus yeeb no mas, ub, npaj tsis laib tuaj lawm. Ces yog li yawg dab phim nyuj vais thiaj tau tes rau ob yawg rab phom uas yog nkawd ib yawm yij yawg dab rab phom tias, Ub, xav haus neb kav yeeb ntawm ko saib puas muaj ceem li cas. Ces thaum ntawd ces yawg thoob Hmoob hais li no tag ces ob niag yeej paub tseeb tseeb lawm hais tias tus no ces yog dab phim nyuj vais xwb ntag no na. Ces thaum ntawd ob niag thiaj li cev loo rab hau phom mus rau yawg thoob Hmoob ntawd npuav kiag ces tua teb phom xa ua nws yawg dab phim nyuj vais ntawd thaw thaw no nram hav ces ntog tib teeg no ces cia ua txuj dov tib toob tib toob tib toob tib toob tib toob tib toob rau nram qab lawm no na. Ces thaum nrov nrov nrad tag nrho xwb ces yawg Vam Xab hais rau yawg Vam Xab tus dab laug Ntxoov Lis no hais tias, Ub, dab laug lawm, tus no ces yog tus uas luag hais tias dab phim nyuj vais nyob rau lub zoov no lawm ntag no na. Ces yog li muab kuv tus nyuj ciab zeb ntais uas yog kuv tso rau kuv lub hnab npau los ko coj los rau kuv txheev tua saib puas tau tus dab no lawm xwb ntag. Yog txheev tua tsis tau tus dab no ces ntshe wb kawg raug tus dab no muab wb noj tag li ntag no na. Ces thaum ntawd dab laug thiaj li tsawv nkaus lub hnab npau los los mus qhib loo yawg thaub Vam Xab, yawg Vam Xab no tus dab, tus nyuj tooj nyob rau hauv yawg Vam Xab lub txwm uas yawg Vam Xab no yeej ev rawv nyob rau yawg Vam Xab no lub hnab npau los. Ces yawg Vam Xab thiaj tau coj los mus txheev khawv koob tsuj tsuag tag nrho rau lub txwm ntawd tag nrho xwb ces qhib loo ces ub, tus nyuj ntawd ces tib tug liab plaim ho tawg qeej lees ho ua rau tej hnub qub ntawm tus uas nyuj ntawd nyob rau ntawd no ces yeej pom tawm txis zom zaws ho cig nplaim liab ploog ho tib tug me tawg qeej lees muaj zog tsis muaj zog lauj. Ces yawg Vam Xab no mloog zoo zoo ces nyob rau tim roob tid ces ub, ua cua daj cua dub thiab mas ua lub maum suab maum npua qhuav mas haib tsis haib tid ces yawg Vam Xab teb npuag yawg Vam Xab tus nyuj ciab nyuj tooj ntawd mus ces tus nyuj tooj ntawd mus nrov vwm rau tim laj roob tid ces xa nrov nqaj to tid li thaj tsam 3 mus rau 4 nas this xwb ces nrov vij vooj vij vooj vij vooj npaum nkaus tej xyoob ntoo lov tag tid npaum nkaus lawv dov pob zeb los ces xyov hnov tib lub suab quaj mas quaj nkoov zim xwb ces nyuj tooj no pes muab yawg dab phim nyuj vais tim nrau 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 ntev tsawv thaj tsam li 3 mus rau 4 mus rau 5 nas this ntawd ntag. Ces thaum ntawd tus nyuj cub tooj cia li ya nrov le los mus lwm kiag yawg Vam Xab nrog rau yawg Vam Xab tus dab laug Ntxoov Lis nkawd peb lwm tag nrho xwb ces tus nyuj tooj cia li ya nrov le los mus txog ntua no ntawm yawg Vam Xab lub xub ntiag ces yawg Vam Xab tib npuag poob nthav rau hauv lub txwm xwb ces yawg Vam Xab muab kaw nkaus saib zoo ub, nyuj tooj nyuj, yawg Vam Xab tus nyuj ntawd ces los ntshav liab vwj vog xwb, pom qhov txoj plaub mas ntxhib khuav dawb dawb dub dub liab liab ntawm yawg Vam Xab tus nyuj ntawd ces yawg Vam Xab tias, Zaum no ces khw lawm lauj dab laug lauj, nyaj tsis ntshai lawm, nyaj tsis ntshai lawm thiab no ces wb kav tsij pw, tag kis sawv ntxov wb mus saib saib yog tus tsiaj dab tsi ua cas heev tau no tuag rau tim roob tid lawm ntag no ces ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nyob rau hmo ntawd ces ob tug yawm yij yawm dab nyob li hmo ntawd ces ob tug yeej pw tsis tsaug zog ib hmos xwb ces kaj ntug txoog ces ob niag mus saib rau tim roob tid ub, mus txog tid tuag teb tug liab loj tsis loj ho plaub dub nciab ho kaus hniav liab plaim xwb lauj, tuag tib tug txaus ntshai tsis txaus ntshai li ces ob tug tab tom pib luaj teb xwb ces ob tug saib zog tsis tau lauj, xyov cov dab no yuav muaj coob muaj tsawg li lauj, tua tau tus no los mas tej tshuav tej tus niam los yog tus txiv li lauj, tsis paub xyov tua tau tus niam los tus txiv li tsis tau lauj. Tua tau ob tug kauv, ib tug kauv thiab tus npua teb no thiab ces npaj tsuag tsuag wb cov kauv npua teb no ces wb rov qab mus xwb lauj. Kav liam tej teb yeeb no ces tso tseg. Ces ob niag thiaj tau rov qab maub puag tim lub roob qab pob tsuas sai tid rov qab los mus tsev txog ntawm qhov ob niag tho kev tuaj mus ntawd ces qhov uas ob niag tsis tho ntawd ces ob niag tias ub tsis ua teb lawm ces muab tho, muab tho es lawm npaj tsam ho muaj tib neeg tuaj mus laij hav zoov puag tim no los yog tias yus ho tuaj mus laij hav zoov tim no thiaj pom xub kev tuaj. Ces txij kiag ntawd los mus ces ob niag yeej tuaj mus luaj teb ntawd ces yeej luaj tsis tau teb li no na. Ces ob niag thiaj tau rov qab los mus vaj mus tsev, rov qab los mus txog ntawm lub zos Tiaj Txiv Duaj ces ob niag los mus tham rau tej niam txiv kwv tij neej tsa, lawv tej poj niam tej me tub me nyuam hauv no ces tias rau puag tim lub roob qab tsuas sai tid no mas tseem tshuav dab phim nyuj vais na, nkawd muab tua tau, xyov yog tua tau tus niam los yog tus txiv li. Ces kav liam txhob mus laij hav zoov rau puag tim lub roob tid lawm no na. Ces txij kiag thaum ntawd los ces ob tug kuj tsis tau mus ua daim thaj teb ntawd los mus li lawm thiab ib tsoom kwv tij neej tsa. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li. Zaj no los kuj yog tuaj ntawm kuv ib tug txiv ntxawm nyob rau sab qaum teb lub teb chaws Los Tsuas no, es nws nyuam qhuav muab tuaj rau kuv, es kuv tsuas muab tham laug lub caij lub nyoog los yog muab tham tso rau saum huab saum cua no peb tsim kev lom zem thiab xwb. Es qhov twg zoo mloog los peb muab khaws, qhov twg tsis zoo mloog no los peb muab tso pov tseg mus. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib dua txoj tshiab rau tom ntej no, es sawv daws nyob zoo.